מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ"א עמוד ב'. לאמיר ליינען דף פ"א עמוד א', די לעצטע זיבן שורות. אמר ליה רבי יוחנן לריש לקיש. אבער לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן אדערווייל. אין די משנה איז געשטאנען, רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, אנדרוגינוס כהן שנשא בת ישראל מאכילה בתרומה. און ריש לקיש איז מסביר אזוי, די אנדרוגינוס האבן כ'האב א מורא'דיגע פראבלעם מיט אים. פון איין זייט האט סימנים פון א זכר, פון די אנדערע זייט האט ער סימנים פון א נקבה. וויאזוי קוק איך אים אן? איז דאס א זכר וואס איך קען זאגן אויף אים, אה, קנין כספו, ער האט חתונה, ער איז א כהן, אוודאי זיין ווייב, זי קען אנהייבן צו עסן תרומה, זי קען עסן חזה ושוק. אדער זאג איך ניין וואס עפעס? דאס איז א נקבה, די נקבה וועט נישט קענען מאכיל זיין פון יענעם תרומה, חזה ושוק, וואס עפעס? אבער למעשה די משנה זאגט מיר רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, די אנדרוגינוס כהן, ער קען געבן פאר זיין ווייב צו עסן תרומה. זאגט ריש לקיש, איך וועל דיר מסביר זיין פון וועלכע תרומה מען רעדט. מען רעדט דא פון תרומה בזמן הזה. היות די גאנצע תרומה בזמן הזה איז נאר א דין דרבנן, פארשטיי איך א. איך וועל דיר מסביר זיין. יעדע דרבנן, ווען איך האב א ספק, קען איך דאך זאגן ספק דרבנן לקולא. נו, איך האב דא א ספק, איז דאס א מאן וואס קען געבן פאר זיין ווייב? איז דאס א פרוי וואס קען נישט גיין מאכיל זיין? אויף דעם זאג איך דיר, אה, מען האנדלט דא פון די תרומה דרבנן. נו, ספק דרבנן לקולא, און פון דעם זאלסטו וויסן, איך קוק אים אן ווי א זכר, און געזונטהייט זאל ער גיין מאכיל זיין פאר זיין ווייב תרומה. און אויף דעם יעצט אמר ליה רבי יוחנן לריש לקיש, אויף דעם זאגט יעצט רבי יוחנן צו ריש לקיש, מי סברת תרומה בזמן הזה איז טאקע נאר דרבנן? דו האלסט טאקע אז תרומה בזמן הזה איז נאר א דין דרבנן? און אויף דעם ענטפערט ער אים יא, אמר ליה אין יא דאס האלט איך טאקע, שאני שוהה, ווייל איך לערן די ברייתא שאני שונה עיגול בעיגולים עולה. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן מן התורה דא אזא מושג ווי ביטול. ביטול ברוב. ביי אנדערע זאכן דארף איך האבן מער ווי רוב, אבער דאס וועל מיר יעצט אביסל צונעמען, לאמיר עס אביסל פארברייטערן. יעצט הגם איך ווייס ס'איז דא אזא מושג ווי ביטול, דאס הייסט א זאך וואס איז אסור איז אריינגעפאלן א זאך וואס איז מותר, זאג איך נישט די גאנצע זאך איז יעצט אסור, ניין איך זאג איך בין עס מבטל, כאילו די זאך וואס איז אסור וואס איז אריינגעפאלן, כאילו עס איז שוין מער נישט דא. ווענדט זיך אבער וואס איז די זאך וואס איז אריינגעפאלן. אויב די זאך וואס איז אריינגעפאלן איז א גאר א חשוב'ע זאך, א גאר א שפעציעלע אייטעם, דעמאלס זאלסטו וויסן קען איך נישט זאגן ס'איז ביטול, ס'איז צו חשוב צו גיין מבטל זיין. און אויף דעם באמת דארף מען פארשטיין וואס מאכט א זאך א חשוב'ע זאך. און אויף דעם פארשטייען מיר ס'איז דא א מחלוקת אין דעם. די ערשטע מדריגה פון חשיבות ווערט אנגערופן כל שדרכו להימנות. א יעדע זאך וואס נארמאל צייל איך עס אפ. איך פארקויף דיך אייער. נארמאל זאג איך נישט פאר א מענטש, פיל דיך אן א basket מ'וועט אנקוקן שפעטער, אה בערך האסטו געהאט דארטן פופציג אייער, ווייסט צאל מיך בערך. ניין, איך פארקויף דיך אייער, נארמאל פארקויף איך דיך 12, דרייסיג, ס'איז דא א געוויסע number וויפיל אייער איך גיי דיך פארקויפן. קען זיין אמאל אז איך גיי זאגן פאר איינעם, נעם א זעקל פיל עס אן מ'וועט שפעטער מאכן א חשבון, יא ס'איז דא אזא מושג. און דאס ווערט אנגערופן כל שדרכו להימנות, א יעדע זאך וואס נארמאל האלט איך חשבון. ס'איז דא זאכן וואס ווערט אנגערופן א העכערע מדריגה, דאס איז את שדרכו להימנות. את שדרכו להימנות מיינט צו זאגן, זאלסט וויסן אייביג, און איך מיין אייביג, גייט מען דאס נאר פארקויפן ווען ס'איז דא א געוויסע צאל צו דעם. איך ווייס פונקטליך וויפיל איז דא אינעווייניג געווען. ווי לאמיר ברענגען א משל פון א גאלדענע זייגער. א מענטש וועט קיינמאל נישט פארקויפן זייגערס, אה, פיל דיך אן, האסט גענומען פינף, צען, ס'מאכט נישט איך, ס'נישט וויכטיג. לאמיר אנקוקן דעם זעקל, אה, בערך, אה, יא, דו האסט גענומען פינף, פיין, בערך ווייסט מען וועט דיר טשארדזשן פאר פינף. אוודאי נישט. יעדער איינער וואס פארקויפט די זייגערס, ער ווייסט פונקטליך, ער האט פארקויפט צוויי זייגערס, דריי זייגערס, ער ווייסט פונקטליך די צאל, און קיין איינמאל נישט גייט עס נישט פארקויפן מיט בערך, לאמיר מאכן guess ן בערך וויפיל דו האסט געהאט. וואס איז די העכער מדריגה, דאס ווערט אנגערופן את שדרכו להימנות. וואס האט עס מיט אונז? אויף דעם איז ריש לקיש מסביר אזוי, די ברייתא זאגט אונז עיגול בעיגולים עולה. עיגולי דבילה, אזעלכע קליינע קיכעלעך וואס מען מאכט פון דבילה, וואס מען מאכט פון figs. יעצט דאס זענען זאכן וואס נארמאל כל שדרכו להימנות, די אונטערע מדריגה, נארמאל פארקויף איך עס מיט א געוויסע צאל, פארקויף דיך פינף, צען, צוואנציג, ווען איך פארקויף עס נארמאל ווייס איך וויפיל איך פארקויף דיך. קען אמאל זיין אז איך פארקויף דיך, פיל אן א זעקל מען וועט דיך שפעטער קוקן בערך, יא ס'איז דא אזא מושג, אבער נארמאל פארקויף איך עס מיט א געוויסע צאל. ווערט עס אנגערופן כל שדרכו להימנות. טענה'ט ריש לקיש, כל שדרכו להימנות איז א גענוג חשוב'ע זאך צו זאגן ווען אזא סארט איסור זאל זיך אויסמישן. זאג איך איין מינוט, דאס איז א חשוב'ע זאך וואס האט זיך אויסגעמישט, און אויף איינמאל קען איך נישט זאגן הלכות ביטול. ווי לאמיר דא ברענגען אונזערע מעשה. ווען איך האב דא געהאט די עיגולי דבילה, און גראדע צווישן די עיגולי דבילה האב איך דארטן געהאט אזעלכע וואס זענען געווען תרומה, וואס זענען יעצט אריינגעפאלן אין אנדערע וואס זיי זענען חולין. יעצט אוודאי די תרומה קען א ישראל נישט עסן, אבער עס ליגט דא אינעווייניג אויסגעמישט און איך ווייס נישט וועלכע איז דער פון תרומה וועלכע איז דער פון חולין. אדער לאמיר ברענגען נאך א מעשה ווי רש"י ברענגט, לאמיר זאגן ס'איז די גאנצע זאך איז תרומה, אבער א חלק, די וואס איז אריינגעפאלן דא אינעווייניג איז געווען טמא, און יעצט ווייס איך נישט, איין מינוט, רוב דא טאקע געווען טהור, אבער דא אביסל איז אריינגעפאלן טמא'נע, יעצט די שאלה איז ווי ליגט די טמא'נע ווייל די טמא'נע קען איך נישט עסן. און די שאלה איז יעצט, קען איך זאגן ביטול צו קען איך נישט זאגן ביטול? איז לפי די כללים וואס מ'האט יעצט מסביר געווען, אז יעדע חשוב'ע זאך קען איך נישט גיין מבטל זיין, איז לכאו' האב איך דא א מורא'דיגע פראבלעם. דאס הייסט אזוי, די עיגולים וואס זיי זענען תרומה זענען אריינגעפאלן צווישן חולין, ווילסטו קומען זאגן לאמיר מאכן ביטול, לאמיר מבטל זיין די עיגולי תרומה, די וואס זענען אריינגעפאלן אין די חולין, און לכאו' לפי דעם וועט אלעס זיין מסודר. לפי דעם כלל וואס מ'האט יעצט געזאגט, אז יעדע חשוב'ע זאך, ווי כל שדרכו להימנות, דאס מיינט אז איך קען שוין נישט גיין מבטל זיין, וואלט יעצט געדארפט זיין די הלכה, זאג רבי איד קוק אהער, דא איז אריינגעפאלן תרומה אינעווייניג, ווי ס'איז ווייס איך נישט, גיין מבטל זיין קען איך נישט ווייל דאס איז צו חשוב, נאר אויב אזוי איים סארי, נעם די גאנצע זאך ברענג עס צו א כהן, ווייל דו ישראל קענסט שוין מער נישט עסן דערפון. אבער פארט זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן עולה. ניין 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 ס'גוט מ'קען מאכן ביטול דא. ווי אזוי? ווען דו האסט הונדרעט מאל מער אקעגן דאס וואס איז אריינגעפאלן, זאלסטו וויסן קען איך גיין מאכן ביטול. און די לשון עולה מיינט צו זאגן אבער דארפסט דאך ארויסנעמען און געבן פאר'ן כהן זיין חלק. אבער ביטול קען איך יא דא מאכן. און מילא זאגט ריש לקיש, ווי אזוי קען איך גיין מאכן ביטול אין אזא סארט אופן? מ'רעדט דאך פון א חשוב'ע זאך דא. דא האב איך תרומה דאורייתא, ס'פאלט אריין, ס'איז חשוב, וויאזוי קענסטו גיין מאכן ביטול? די ברייתא זאגט מיר מ'קען עס מאכן ביטול, זאגט ריש לקיש מוז דאך זיין ווייל די ברייתא האט פארשטאנען, אה מ'רעדט דא בזמן הזה מ'רעדט דא פון תרומה וואס איז נאר דרבנן, אה ס'איז נאר דרבנן, פיין דעמאלטס קען איך גיין מאכן ביטול, היות די גאנצע חשיבות צו דעם, די גאנצע. די גאנצע זאך וואס איך פרוביר דא מבטל זיין איז נאר א דרבנן'דיגע זאך, אה, דעמאלטס קען איך דיר מבטל זיין, דעמאלטס קען איך דיר זאגן זאלסט וויסן איך קען מיקל זיין, יא מען קען יא מאכן ביטול. איז זעה איך דאך זייער קלאר אז ס'איז דא אזא מושג ווי תרומה דרבנן, און פאר דעם זאגט ריש לקיש צו רבי יוחנן, אוודאי איך האלט אז תרומה בזמן הזה דאס איז נאר א דין דרבנן. אבער אמר ליה, זאגט רבי יוחנן צוריק צו ריש לקיש, והלא אני שונה, ווייסטו וואס דו ברענגסט מיר ברייתות, איך וועל אויך ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר חתיכה בחתיכות עולה, ווען איך זאל האבן שטיקלעך פון פלייש, וואס זיי זענען פון א קרבן חטאת, וואס זיי זענען געווארן טמא, איז אריינגעפאלן אין שטיקלעך פון פלייש וואס זענען פון א קרבן חטאת, וואס זיי זענען טהור, זאלסטו וויסן עולה, איך קען עס מבטל זיין, ס'איז אלעס בסדר. דאס הייסט, א שטיקל קרבן חטאת פלייש וואס איז טמא, אוודאי קען איך נישט עסן איך מוז עס גיין פארברענען. איז עס אבער אריינגעפאלן א גאנצע barrel אין א גאנצע טאפ וואס זאל עס זיין פון כשר'ע חטאת פלייש? יעצט האב איך א מורא'דיגע פראבלעם. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אז מען קען עס מבטל זיין. איין מינוט וויאזוי קען איך עס מבטל זיין? ערשט לאמיר א מינוט אנקוקן מיט וואס האנדלט זיך דא. פלייש איז אויך א חשוב'ע זאך, ס'איז כל שדרכו לימנות. נארמאל פארקויפט מען נישט פלייש, אה בערך, ווייסט לאמיר מאכן, ניין, איך וועג עס אפ, כ'ווייס פונקטליך וויפיל איך האב דא, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך פארקויף עס דיך מיט א געוויסע צאל. מאכט זיך עס אמאל מ'זאל עס פארקויפן ווייניגער ווי דאס, ס'הייסט מיט א estimated, מיט א guess, יא ס'קען זיין. און מילא קוק איך אן די פלייש ווי כל שדרכו לימנות. די זעלבע זאך באמת ווי דו האסט פריער געוואלט זאגן ביי די עיגולי דבילה. זאגט רבי יוחנן צו ריש לקיש, נו, פארטייטש אבער ניט די ברייתא. די פלייש פון חטאת, איז דאס א דין דאורייתא אדער דין דרבנן? אוודאי דאורייתא, חטאת איז אייביג א דין דאורייתא. נו אויב אזוי קומט דאך אויס, די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן ביי א דין דאורייתא קען איך נעמען א זאך וואס איז חשוב ס'איז כל שדרכו לימנות און איך קען עס מבטל זיין. נו, זעסטו דאך אז כל שדרכו לימנות קען איך מבטל זיין. אויב אזוי די זעלבע זאך דארטן, ביי די עיגולי דבילה וואס איז געווען תרומה, ווער זאגט מען רעדט דארטן פון תרומה דרבנן, מען רעדט פון תרומה דאורייתא, נאר מען קען עס מבטל זיין, אזוי ווי די ברייתא זאגט מיר ביי פלייש קען איך עס מבטל זיין, קען איך עס אויך מבטל זיין ביי די עיגולי דבילה. און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. ווייל מי סברת כל שדרכו לימנות שנינו. דו האסט מיר געזאגט א חשוב'ע זאך מיינט שוין ביי כל שדרכו לימנות. ווער זאגט דיך דאס? כל שדרכו איז נישט קיין חשוב'ע זאך. את שדרכה לימנות איז א חשוב'ע זאך, די גאלדענע זייגער דאס איז חשוב, דאס קען איך נישט גיין מבטל זיין, אבער כל שדרכו לימנות, אוודאי קען איך יא גיין מבטל זיין. און פאר דעם זאג איך דיר, מי סברת כל שדרכו לימנות שנינו, את שדרכו לימנות שנינו, און פאר דעם זאלסטו וויסן, הייב נישט אן צו גיין ברענגען א ראיה דארטן, עיגולי דבילה, מ'רעדט דארט פון תרומה דרבנן, זאגט רבי יוחנן צו ריש לקיש, מ'רעדט דארטן פון דאורייתא'ס, אזוי ביי די פלייש רעדט מען דאורייתא ביי ביידע רעדט מען בדאורייתא, און דו ווייסט פארוואס מ'קען עס מבטל זיין? ווייל ס'איז נאר כל שדרכו לימנות, ס'איז נישט את שדרכו, ס'איז כל שדרכו לימנות, און כל שדרכו לימנות קען איך גיין מבטל זיין. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן צו ריש לקיש, דיין ראיה וואס דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה, איז באמת בכלל נישט קיין ראיה. איז למעשה וואס מ'קען ארויסנעמען פון דא, איז באמת מ'האט דא א מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן, וועלכע זאך הייסט חשוב, אויף אזוי ווייט אז ניין איך קען עס מער נישט מבטל זיין. ריש לקיש האט געהאלטן, כל שדרכו לימנות, דאס איז שוין גענוג, דאס מיינט ס'איז שוין חשוב מען קען עס נישט גיין מבטל זיין. רבי יוחנן זאגט ניין ניין ניין, כל איז נישט גענוג, את שדרכו לימנות, נאר דאס, דאס הייסט חשוב. און אויף דעם וועט די גמרא זוכן וואס איז די מקור דערצו, ווי זעה איך די גאנצע מחלוקת, כל שדרכו לימנות, את שדרכו לימנות, וועמענס געדאנק איז דאס, פון ווי קומט דאס, וואס כ'קען יא מבטל זיין און וואס כ'קען נישט מבטל זיין. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי היא, לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מי שהיו לו חבילי תלתן, א מענטש וואס האט געהאט חבילי תלתן של כלאי הכרם. די חבילי תלתן איז א spice, מען נוצט עס צו קאכן, צו באקן, ס'הייסט א spice וואס מען נוצט. יעצט למעשה, די חבילי תלתן איז געוואקסן אויף א אופן וואס איז מער נישט, קען נישט האבן הנאה דערפון. ס'איז געשען דארטן אין א כרם, ס'איז כלאי הכרם, ס'איז כלאים, די הלכה איז מען טאר נישט הנאה האבן דערפון. נו, אז איך טאר נישט הנאה האבן דערפון, וואס דארף איך טון דערמיט? זאגט מיר די ברייתא ידלקו, גיי עס פארברענען. מען לערנט זיך אויס פונעם פסוק, די תורה זאגט אונז, פן תקדש, תוקד אש, לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן ביי כלאים, די וועג וואס איך דארף פטור ווערן דערפון איז, פון גיין פארברענען. זאגט מיר די ברייתא, דו האסט דא די spice, דו האסט די פעקלעך פון דעם, זאלסטו וויסן נעם עס גיי עס פארברענען ווייל מען טאר נישט קיין הנאה האבן דערפון. וואס איז אבער נתערבו באחרות, האט זיך אויסגעמישט די פעקל מיט אנדערע פעקלעך. יעצט ווייס איך נישט איין מינוט ווי די כלאים פעקל, ווייל נאר די כלאים פעקל איז א פראבלעם וואס מען דארף פארברענען, די רעשט איז אלעס פיין און וואויל. אבער יעצט וואס איז געשען, נתערבו באחרות האט זיך אויסגעמישט. זאגט מיר די ברייתא ווייטער כולן ידלקו, זאלסטו וויסן אלעס דארף איך גיין פארברענען, כ'קען עס נישט גיין מבטל זיין, דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר. מיר וועלן זען וואס די סיבה איז פון ר' מאיר. מה שאין כן וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, יעלו באחד ומאתים, זאלסטו וויסן ס'איז דא א וועג וואס איך קען עס מבטל זיין, ווען איך האב 200 מאל מער אקעגן דעם וואס איז אריינגעפאלן, זאלסטו וויסן קען איך עס גיין מבטל זיין. איז לאמיר מינוט צוריק גיין, אונז האבן דא מחלוקת ר' מאיר מיט חכמים. דארף איך עס גיין פארברענען די גאנצע פארמישטע זאך, אדער ניין קען איך עס מבטל זיין איינס מיט 200? און אויף דעם וועל איך דיר מסביר זיין. ר' מאיר וואס זאגט מיר כולן ידלקו, די פשט איז ווייל שהיה ר' מאיר אומר כל שדרכו לימנות מקדש, דאס איז א חשוב'ע זאך, און וויבאלד ס'איז א חשוב'ע זאך זאלסטו וויסן, שטעקט עס אן די גאנצע זאך, איך קען עס נישט גיין מבטל זיין, אויב אזוי יעצט בין איך stuck דא, כ'האב א גאנצע pile וואס באמת נאר איינס פון דעם איז כלאים וואס דאס מוז איך פארברענען, אבער היות איך ווייס נישט וואו ס'איז, און איך זאג דיר כל שדרכו לימנות הייסט שוין גענוג חשוב אז דו זאלסט נישט קענען יעצט גיין בטל ווערן מבטל זיין, אויב אזוי קומט אויס בין איך שטעקן געבליבן, און ממילא זאגט מיר רבי מאיר, I'm sorry, דו האסט נישט קיין וועג ווי דו קענסט מאכן ביטול, נעם די גאנצע זאך, גיי עס פארברענען. חכמים אומרים, זיי האבן דאך געזאגט ניין, מען קען עס מבטל זיין. וויפיל דארף איך האבן? 200 מאל מער. מען לערנט זיך אויס פון א פסוק אין יחזקאל, אז ביי כלאים דארף איך האבן 200 מאל מער. פיין. איז וחכמים אומרים אינו מקדש, וחכמים האבן געהאלטן ניין. וואס עפעס? ס'מאכט נישט קאלע די רעשט. פארדעם איך קען עס מבטל זיין. ווען דו ווילסט וויסן וועלכע זאך איז אזוי שטארק וואס עס איז נישט דא קיין דיני ביטול, ס'איז אלו שישה דברים בלבד. ס'איז דא זעקס זאכן וואס איז טאקע דא אזא מושג, אז זיי ווען זיי מישן זיך אויס, there's no way out of it, מ'קען עס נישט מבטל זיין. רבי עקיבא אומר שבעה, רבי עקיבא זאגט איינס מער, ס'איז דא זיבן זאכן. אבער פון דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, אזוי ווי יעדע זאך קען איך מבטל זיין, דא קען איך עס אויך מבטל זיין. ווי אזוי? דארף האבן טאקע אביסל מער, דארף האבן 200 מאל אקעגן דעם. Fair enough. אבער אויב דו האסט 200 מאל מער ווי דעם זאלסטו וויסן, קען מען עס מבטל זיין. חכמים זענען אויך מסכים, איז דא אזא מושג אז א זאך וואס מען קען נישט מבטל זיין? יא, ס'איז דא אזא מושג, זעקס זאכן, אפשר זיבן זאכן. איז לאמיר אויפציילן וואס זענען די זעקס זיבן זאכן. אויף דעם זאגט די ברייתא אזוי, אלו הן, אגוזי פרח, עפעס ניסלעך פון א שטאט פרח, רימוני בדרן, עפעס רימונים פון א שפעציעלע פלאץ וואס הייסט ברדן, וחביות סתומות, פארמאכטע פעסער פון וויין אדער פון אויל, וקלפי תרדן, וואס איז beet stalks, אדער וקלחי כרוב, דאס איז פון cabbage stalks, ודלעת יונית, א דלעת וואס קומט פון יוון, ורבי עקיבא מוסיף אף ככרו של בעל הבית. זאלסטו וויסן דאס זענען אלע זייער חשוב'ע items, גאר טייערע items, און פאר דעם זאלסטו וויסן דארט נישט דא קיין ביטול. למאי נפקא מינה ווי שפילט זיך דאס אויס? איך וועל דיר מסביר זיין. זאגט ער אזוי, הראויה לערלה ערלה. זאכן וואס זענען געוואקסן אויף א בוים, איז דא א דין פון ערלה. און יעצט לאמיר זאגן ערלה האסטו אראפגענומען, און למעשה האט זיך עס אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן, האסטו א פראבלעם טאקע, הראויין לערלה ערלה. און פון דעם זאלסטו וויסן, לאמיר זאגן אגוזי פרח, רימוני ברדן, חביות יין, דאס זענען אלע זאכן וואס קומט פון א בוים, האט זיך עס אויסגעמישט ווייל זיי זענען געווען פון ערלה, און עס האט זיך אויסגעמישט מיט א אנדערע לאט וואס איז נישט קיין ערלה. זאלסטו וויסן יעצט נישט דא קיין ביטול, דאס איז א חשוב'ע זאך, א טייערע זאך, אויף דעם טאקע נישט דא קיין ביטול. די זעלבע זאך איז אויך לכלאי הכרם, כלאי הכרם, אנדערע זאכן וואס איז דא דיני כלאים אויף דעם, ווי למשל קלפי תרדן, קלחי כרוב, דלעת יונית, ביי די לחם, וואס דארטן איז שייך זאל זיין דארטן פראבלעם פון כלאים, האט זיך עס אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן, זאלסטו וויסן איז דא א פראבלעם פון כלאי הכרם, און דאס קען איך נישט מבטל זיין. און פאר דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, ווען איז דא אזא זאך וואס קען נישט ווערן ביטול? דאס איז נאר ביי די זעקס אדער זיבן זאכן, אבער מער ווי דאס נישט, און פאר דעם זאגן חכמים, אונזער פעקלעך דא פון וואס האט זיך דא אויסגעמישט פון כלאים, זאלסטו וויסן ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז אלעס פיין און וואויל, ווילאנג דו האסט 200 מאל מער ווי דאס, די זאך איז ארלעדיגט, די זאך איז מסודר. יעצט לאמיר נאכאמאל אריינקלערן, לאמיר פארשטיין ווי מיר האלטן אט דערווייל. אונז האבן א פשוטע מחלוקת, האט זיך דא אויסגעמישט דא דארט די פעקלעך, האט זיך אויסגעמישט דא די חבילי תלתן, וואס דארף איך יעצט טון מיט דעם? ר' מאיר זאגט מיר פארברען די גאנצע זאך ס'נישט דא קיין ביטול. חכמים זאגן נע ס'איז יא דא ביטול, ס'איז אלעס בסדר. לאמיר זיך יעצט אריינלייגן אין די שיך פון ר' מאיר. ר' מאיר זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'האט זיך אויסגעמישט, נע ס'נישט דא קיין ביטול. פארוואס נישט דא קיין ביטול? און אויף דעם קומט יעצט די מחלוקת, רבי יוחנן סבר רבי יוחנן האט געהאלטן, את שדרכו לימנות שנינו, ווען רבי מאיר האט געזאגט זאלסטו וויסן, און זיין גירסא איז נישט באמת ווי מען האט עס פריער געליינט, נאר אז זיין גירסא האט פארשטאנען אז רבי מאיר האט געהאלטן, את שדרכו לימנות, גאלדענע זייגערס, די סארט זאך וואס קיינמאל נישט פארקויף איך אויף א וועג וואס איך גיי סתם מאכן א estimate, דאס קען נישט בטל ווערן. און פאר דעם האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן. די חבילי תלתן פאלט אריין אין די קעטעגארי, און אויב אזוי זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן דו קענסט עס נישט גיין מבטל זיין, דאס איז א קעטעגארי פון את שדרכו לימנות, א גאר א חשוב'ע זאך, און פאר דעם איז נישט דא קיין וועג צו גיין מבטל זיין. מה שאין כן ריש לקיש סבר, ער האט געהאלטן ניין, די חבילי תלתן דאס איז כל שדרכו לימנות שנינו, אפילו כל שדרכו לימנות, זאלסטו וויסן דאס פאלט אויך אריין אין אזא סארט קעטעגארי, יעצט איך זאג נישט אז חבילי תלתן איז כל, אבער אפילו כל, דאס קען אויך נישט ווערן בטל. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער האב איך דא א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, ווען ווערט א זאך נישט בטל לפי רבי מאיר? איז עס דווקא רבי יוחנן זאגט ביי את שדרכו לימנות, און דווקא ווייל דאס איז אזא סארט זאך זאלסטו וויסן קען עס נישט ווערן בטל, אדער ווי ריש לקיש זאגט ניין אז אפילו כל שדרכו לימנות האט אויך אזא חשיבות אויף אזוי ווייט אז ס'קען נישט ווערן בטל. זעה איך דא קלאר זייער פיין די מחלוקת, איז עס איז נאר את חשוב אדער ניין אפילו כל שדרכו לימנות איז חשוב? און מילא צוריק צו אונזערע מהלך ווי מ'האט געהאלטן ביז אהער, לאמיר עס נאכאמאל קלאר מאכן ווי מ'שטייט. ריש לקיש זאגט מיר זאלסטו וויסן, די עיגולי דבילה, דו האסט דארטן תרומה וואס איז געווארן אויסגעמישט, ווי אזוי קען זיין עיגולי דבילה וואס איז כל שדרכו לימנות, וואס כל איז דאך א חשוב'ע זאך, ווי איך האב דיר יעצט מסביר געווען דאס איז מיין שיטה און שיטת ר' מאיר, כל איז א חשוב'ע זאך, ווי אזוי קען זיין אז די ברייתא זאגט אז ס'ווערט בטל? אלא מאי זאגט ריש לקיש, מ'רעדט דא פון דרבנן'דיגע זאכן, זעהסט ס'איז דא אזא מושג ווי תרומה דרבנן. מה שאין כן רבי יוחנן זאגט ניין וואס עפעס, כל איז גארנישט, און פאר דעם די וואס דו האסט דא, די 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 קיכעלעך וואס דו האסט דא, זענען דאך נאר כל, אויב אזוי אוודאי קענען זיי ווערן בטל, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן לעולם איז תרומה דאורייתא, און פאר דעם דו וועסט מיר פרעגן ווי אזוי ווערט עס בטל, תירוץ איז ווייל ס'איז נאר כל, ס'איז נישט את, און אויב אזוי אוודאי קען עס ווערן בטל. און פאר דעם פארשטייען מיר אז די ברייתא דארט מיט די עיגולי דבילה, איך פארשטיי ווי ריש לקיש האט עס געלערנט, און איך פארשטיי אויך ווי רבי יוחנן האט עס פארשטאנען. די פראבלעם איז נאר די ברייתא פון די שטיקלעך פלייש. וואס דאס איז דאך באמת געווען די קשיא וואס רבי יוחנן האט געפרעגט צו ריש לקיש, די ברייתא פון די שטיקלעך פלייש רעדט מען דאך אוודאי פון א דין דאורייתא, די פלייש איז דאך אוודאי נאר א כל שדרכו לימנות, און אויב אזוי לפי דיך ריש לקיש, ווי אזוי קען עס ווערן בטל? און לכאורה מיט דעם האט אויך געפרעגט ריש לקיש. און אויף דעם וויל איך מיר עס בעסער פארשטיין, לאמיר מיר זיך אביסל אריינלייגן אין די גאנצע ברייתא, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי חתיכה, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז די גאנצע ברייתא דא פון חתיכה, און אויף דעם זאגט ער אזוי. דתניא אונז האבן געלערנט אזוי, חתיכה של חטאת טמאה שנתערבה במאה חתיכות של חטאת טהורות. ווען איך זאל דא האבן איין שטיקל חטאת וואס איז טמא, פאלט אריין אין א bucket וואס דארט ליגט אינעווייניג הונדרעט שטיקלעך חטאת אבער אלע זענען טהור. די מינוט וואס ס'פאלט אריין, ווערט די גאנצע זאך א פראבלעם, אחוץ טאמער כ'קען זאגן ביטול. אדער לאמיר דא ברענגען נאך א מעשה, וכן פרוסה של לחם הפנים טמאה, ווען איך האב דא א שטיקל פון לחם הפנים ס'איז אבער טמא, שנתערבה במאה פרוסות של לחם הפנים טהורות. דא האב איך יעצט א טעלער, א bucket וואס זאלן עס זיין פון אינעווייניג הונדרעט שטיקלעך לחם הפנים וואס אלע זענען טהור. די מינוט וואס דאס איז דא אריינגעפאלן, האב איך א פראבלעם מיט די גאנצע זאך. וואס דארף איך טון? איך דארף עס גיין פארברענען. אחוץ, כ'קען זאגן ביטול. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, תעלה. תנא קמא זאגט, אוודאי גיי זאגן ביטול. נעם יעצט, דאס הייסט, נעם ארויס די איין שטיקל, אפילו עס איז נישט די ריכטיגע אבער נעם דאס ארויס, און די רעשט איז אלעס בסדר, די רעשט איז אלעס כשר וישר. רבי יהודה אומר ער איז זיך חולק און ער זאגט ניין וואס עפעס לא תעלה, ניין אוודאי קענסט נישט ארויסנעמען, וויאזוי קענסטו עס גיין ארויסנעמען? יעצט פון אויבן אויף וואלט איך געקענט מסביר זיין די מחלוקת איז זייער פשוטע מחלוקת. איך קען זאגן ס'איז עשה דרכו להימנות אדער כל שדרכו להימנות. תנא קמא האט געהאלטן דווקא עשה דרכו להימנות דאס קען נישט ווערן בטל. נו, א שטיקל פלייש איז נישט קיין עש, א שטיקל פלייש איז נאר כל שדרכו להימנות. די זעלבע זאך, לחם הפנים איז נאר כל שדרכו להימנות. און פאר דעם זאגט מיר תנא קמא זאלסטו וויסן, אה, כל שדרכו להימנות, אה, קענסטו מבטל זיין. אויב אזוי זיי מבטל און די רעשט איז מסודר. מה שאין כן רבי יהודה האט געהאלטן ניין. כל שדרכו להימנות קען שוין נישט ווערן בטל, און אוודאי דאס איז כל, ס'איז א חשוב'ע זאך, ס'איז א שטיקל פלייש, ס'איז א שטיקל פון די לחם הפנים, ס'איז נישט סתם עפעס, איז עס אוודאי כל שדרכו להימנות. אבער ווי מיר באלד זעהן דאס איז באמת נישט דא די מחלוקת. איז דערווייל האט מען דא באמת דא א מחלוקת רבי יהודה מיט חכמים מיט תנא קמא. תנא קמא געהאלטן אין ביידע פון די פעלער ווען איין שטיקל פלייש פון חטאת טמא פאלט אריין אין הונדרעט שטיקלעך פון חטאת וואס זענען טהור זאלסטו וויסן איך קען זאגן ביטול. די זעלבע זאך מיט די לחם הפנים שטיקל פאלט אריין זאלסטו וויסן איך קען זאגן ביטול. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין זאלסטו וויסן אז מען קען נישט זאגן קיין ביטול. okay, לאמיר ווייטער גיין. זאגט די ברייתא ווייטער, אבל חתיכה של חטאת טהורה, ווען איך האב אבער א שטיקל פון חטאת וואס איז טהור, שנתערבה במאה חתיכה של חולין טהורות, ווי איז אריינגעפאלן די איין שטיקל פלייש וואס איז טהור, הייסט א כהן מעג עס עסן, ס'איז אריינגעפאלן אין פלייש וואס איז באמת חולין פלייש, און אויף איינמאל האב איך יעצט א פראבלעם מיט די גאנצע חולין פלייש, נישט אויף אזוי ווייט אז די גאנצע חולין פלייש דארף איך ארויסווארפן, איך דארף עס גיין פארברענען ווי מ'האט פריער גערעדט, ניין, די גאנצע זאך וועל איך מוזן איבערגעבן פאר כהן. פארוואס? ווייל דא אינעווייניג ליגט א שטיקל חטאת וואס איז טהור. איי די גאנצע רוב פון דעם איז חולין, נארמאלע חולין פלייש וואס יעדע ישראל מעג עסן. ביסט גערעכט, אבער יעצט האט זיך אריינגעמישט דא א שטיקל חטאת פלייש. איז אויב אזוי לכאו' מוזטו געבן די גאנצע זאך צו א כהן. זעלבע זאך איז אויך וכן פרוסה של לחם הפנים טהורה, ווען איך זאל האבן א שטיקל פון די לחם הפנים, ס'איז טהור, די כהן מעג עס עסן, שנתערבה במאה פרוסות של חולין טהורות, און ס'איז אריינגעפאלן אין הונדרעט שטיקלעך פון ברויט, אבער נארמאלע חולין'דיגע ברויט, ס'איז טהור, קומט דאך אויס, ווען יעצט איז אריינגעפאלן די לחם הפנים דא אינעווייניג, ס'איז נישט קאלע געווארן, כ'דארף עס נישט גיין פארברענען, אבער נאר א ישראל קען עס נישט עסן. אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, דברי הכל לא תעלה, דא האלט יעדער איינער מען קען נישט מאכן קיין ביטול. און לכאורה דארף מען דא פארשטיין וואס איז די חילוק דא צווישן די רישא וואס דארט האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה, מה שאין כן די סיפא וואס די סיפא זאגט מיר זאלסטו וויסן, יעדער איינער האלט לא תעלה. און ווי רש"י איז מסביר פארוואס טאקע אין די סיפא זאג איך די לא תעלה, תירוץ איז זייער פשוט. סיי אין די פאל וואס איז אריינגעפאלן א שטיקל חטאת וואס איז טהור, סיי אין די פאל וואס א שטיקל לחם הפנים איז אריינגעפאלן אין די bucket אין וואו ס'איז אריינגעפאלן, איז נאר געווארן א פראבלעם אז א ישראל מעג עס מער נישט עסן. מעג עס א כהן עסן? אוודאי מעג עס א כהן עסן, ער האט נישט קיין פראבלעם דערמיט. און פאר דעם זאג איך דיר, די גאנצע זאך וואס דא געשען איז, איז באמת א הפסד מועט. א קליינע הפסד. די ישראל קען עס מער נישט עסן, ער דארף עס יעצט גיין פארקויפן צו א כהן. עט אים די כהן צאלן די נארמאלע market value? ניין אפשר נישט, ער האט אים געגעבן אביסל ווייניגער ווייל יעדע ישראל מעג עס נישט עסן, so די market איז אסאך קלענער ס'איז נאר פאר כהנים, אמת, אבער די הפסד איז גאר א קליינע הפסד. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, אין אזא פאל ווען די הפסד איז א קליינע הפסד, דעמאלס מאך זיכער, גיי נישט מאכן קיין ביטול, נעם עס, פארקויף עס צום כהן. און פאר דעם זאגט מיר טאקע די ברייתא זאלסטו וויסן, מען קען עס גיין, מען קען עס נישט גיין מבטל זיין. מה שאין כן די רישא. אין די רישא וואס איז געשען איז א שטיקל טמא'נע זאך איז אריינגעפאלן צווישן טהור'דיגע זאכן. קומט דאך אויס אז קיין איינער קען עס מער נישט עסן אויב זאג איך נישט קיין ביטול. אה, אין א פאל וואס קיין איינער קען עס מער נישט עסן, דארף מען יעצט פארשטיין, זאגן חכמים זאלסטו וויסן תנא קמא זאגט מיר אה דו קענסט זאגן ביטול, און לכאו' די סיבה פארוואס זיי זאגן ביטול קען איך זייער גוט דערהערן, ווייל איך וויל נישט גיין פארברענען קדשים, קיינער וויל נישט אז קדשים זאל זיך מוזן פארברענען, קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן מען קען עס מבטל זיין, מה שאין כן לפי רבי יהודה זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן ס'נישט דא קיין ביטול. און מ'וועט באלד זען וואס די סיבה פון רבי יהודה איז. אבער פארדעם, פאר מ'וועט אריינגיין און פארשטיין פונקטליך וואס דא די מחלוקת איז, טענה'ט די גמרא קתני מיהת רישא, תעלה, למעשה אז מ'קוקט אן די פאל פון די רישא, זאגט מיר די רישא לאמיר ברענגען דעם פאל וואס איך האב דא א שטיקל חטאת וואס איז טמא אריינגעפאלן הונדרעט שטיקלעך חטאת וואס איז טהור, זאגט מיר די רישא אז תנא קמא זאגט מיר זאלסטו וויסן תעלה, יא ס'איז פיין קענסט גיין מאכן ביטול. so לאמיר אבער נישט צונעמען די מעשה דא. די מעשה איז אז איך האב דא א פלייש, וואס פלייש איז כל שדרכו לימנות, נארמאל פלייש פארקויפט מיט א געוויסע מנין, so ס'איז כל שדרכו לימנות, און נאכאלץ זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז דאורייתא'דיגע פראדוקט, חטאת, מ'קען עס גיין מבטל זיין. ווי אזוי בין איך עס מבטל? דורך קול? איי עס איז דורך קול? ניין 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 עס איז פיין מ'קען עס מבטל זיין. און אויב אזוי פרעגט די גמרא לכאורה, ווי גייט עס ריש לקיש פארענטפערן? ריש לקיש איז דאך אייביג געווען דער וואס האט געהאלטן, זאלסטו וויסן יעדע זאך וואס איז דאורייתא, ווען איך האנדל מיט כל שדרכו לימנות דאס איז גענוג סיבה אויף צו זאגן זאלסטו וויסן מען קען עס נישט גיין מבטל זיין. און פאר דעם האט מיר אויסגעטייטשט די ברייתא דארטן פון נגילה דבילה, מען מוז רעדן פון א דרבנן'דיגע זאך. האסטו געזאגט אה תרומה דרבנן, פיין. האסט עס פארענטפערט. אבער אויב זע איך קלאר דא פון די ברייתא אז פלייש איז כל שדרכו לימנות, פלייש איז א דאורייתא'דיגע דין, און פארט זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן מען קען עס גיין מבטל זיין, אויב אזוי לכאורה ריש לקיש דיין גאנצע דין שטימט נישט. און אויב אזוי לכאורה די טענה וואס רבי יוחנן האט געהאט אויף דיך איז א גוטע טענה געווען. און אויב אזוי לכאורה ווי גייסטו פארענטפערן ריש לקיש די ברייתא? און פאר דעם פרעגט ער קתני מיהת רישא תעלה, און לכאורה ריש לקיש ווי גייסטו עס מסביר זיין? איז אמר רב חייא בריה דרב הונא האט רב חייא בריה דרב הונא געענטפערט, ביסט גערעכט טאקע, אויב דאס וואלט געווען די נארמאלע פאל, ביסטו גערעכט טאקע, נאר וואס, ער זעצט איין מ'רעדט אין א פאל בנימוחה, מ'רעדט אין א פאל וואס דער פלייש איז נישט קיין געהעריגע פלייש וואס איז כל שדרכו לימנות, דא רעדט מען פון צעגאנגענע פלייש, ס'האט בכלל נישט מער קיין חשיבות צו זיך, און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, דו האסט א שטיקל חטאת וואס איז אינגאנצן צעגאנגענע פלייש, ס'איז אפילו נישט קיין כל שדרכו לימנות, ס'האט נישט קיין חשיבות צו זיך, ס'איז אריינגעפאלן צו הונדרעט שטיקלעך פון פלייש וואס איז טהור, זאלסטו וויסן אה, מען דארף מוזן פארברענען, אויף דעם זאגט זאלסטו וויסן ניין, ס'דא א וועג ארויס, מען קען עס גיין מבטל זיין. okay, פארוואס קען איך עס מבטל זיין? פארוואס נישט? וואס זאל זיין די פראבלעם? כל שדרכו, ניין שוין מער נישט קיין כל שדרכו. נו אבער אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס תנא קמא האלט מען קען עס גיין מבטל זיין. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אי הכי מאי טעמא דרבי יהודה. אבער אויב אזוי דארף איך יעצט פארשטיין פארוואס זאגט רבי יהודה ניין מען קען עס נישט גיין מבטל זיין. און ווי די גמרא האט ביז יעצט פארשטאנען אז ער האט דאך געהאלטן אז כל שדרכו לימנות דאס איז די פראבלעם, אבער דאס איז שוין נישט קיין קול, ווייל דאס איז שוין א צעגאנגענע זאך. אויב אזוי דארף איך יעצט פארשטיין, רבי יהודה דו ביסט דיך חולק אויף א זאך וואס איז אפילו נישט קיין קול און נאך אלץ זאלסטו נישט קענען מבטל זיין? פארוואס האלסטו אזא סארט זאך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא רבי יהודה לטעמיה, רבי יהודה האלט לפי זיין שיטה דאמר מין במינו לא בטל, רבי יהודה האט געהאלטן, און דאס איז זיין כלל געווען אייביג, אז מין במינו קען נישט ווערן בטל. ווען איך האב צוויי די זעלבע פראדוקטן קען איך עס נישט גיין מבטל זיין, ווען איך האב צוויי פארשידענע זאכן זאלסטו וויסן קען איך עס גיין מבטל זיין, אבער מין במינו קען איך נישט מבטל זיין. און פארדעם וויבאלד מען רעדט דא פלייש מיט פלייש, זאגט רבי יהודה, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט כל און מיט עת, דאס איז בכלל נישט מיין שמועס דא. די סיבה פארוואס איך זאג ס'איז אסור, די סיבה פארוואס איך זאג מען קען עס נישט מבטל זיין איז, ווייל איך האלט מין במינו קען מען נישט מבטל זיין. און אויב אזוי זאגט ריש לקיש, איך בין צוריק מסודר. זאלסטו וויסן זאגט ריש לקיש, נארמאל, כל שדרכו לימנות קען איך נישט מבטל זיין, אחוץ ווען עס נאר דרבנן, און פאר דעם ביי גילי דבילה, זאלסטו וויסן דארטן קען איך נאר מבטל זיין ווייל מ'רעדט טאקע פון דרבנן. דו ווייסט פארוואס ביי די פלייש דא וואס איז דאורייתא קען איך יא מבטל זיין? אבל דא רעדט מען צוגאנגענע פלייש ס'איז גארנישט מער ס'איז אפילו נישט קיין כל, נאר אויב אזוי קען איך עס מבטל זיין. און פאר דעם בין איך ווייטער אויף מיין זייט אז ס'איז דא אזא זאך ווי תרומה דרבנן. און פאר דעם זאגט ריש לקיש, איך בין מסודר, מיך רבי יוחנן האסטו נישט אפגעפרעגט. נאר די גמרא טענה'ט, אה, דאס הייסט אזוי, אבל לא נימוחה מאי. לאמיר זיך יעצט אריינלייגן אין דיינע ווערטער ריש לקיש וואס דו זאגסט מיר יעצט, די סיבה פארוואס איך קען טאקע גיין מאכן יעצט ביטול, איז נאר ווייל ס'איז צעגאנגען, וואלט עס אבער נישט געווען א צעגאנגענע שטיקל פלייש, וואלט עס אוודאי געווען א פראבלעם, וואלט איך אוודאי נישט געקענט גיין מבטל זיין, ווייל ס'איז כל שדרכו לימנות, ס'איז א דאורייתא'דיגע דין, קען איך עס נישט מבטל זיין, יא, אמת, לכאו' איז דאס די חשבון לפי דיר ריש לקיש. און אויף דעם זאגט די גמרא אבל לא נימוחה מאי לכאורה לא תעלה. און אויב אזוי טענה'ט די גמרא, אדתני, אז ס'שטייט שוין די סיפא אבל חתיכה של חטאת טהורה שנתערבה במיא חתיכה של חולין טהורה, טהורות לא תעלה, ווען די ברייתא האט צוגעענדיגט און די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן די סיפא ברענג איך דיר א פאל וואס דארטן האלט תנא קמא אויכעט מ'קען נישט גיין מבטל זיין, פארוואס? ווייל מען רעדט דארטן א פאל פון א חתיכה חטאת וואס איז געווען טהור, פאלט אריין אין הונדרעט שטיקלעך פון פלייש וואס איז סתם חולין טהור'דיגע פלייש, האט מען פריער געזאגט גיי נישט מבטל זיין, פארוואס זאלסטו נישט גיין מבטל זיין? ווייל ס'איז נאר א הפסד מרובה, גיי עס פארקויפן צום כהן און דארפסט נישט צוקומען צו ביטול. דאס הייסט, די ברייתא ברענגט מיר א פאל וואס איז יא דא ביטול, ווען איז יא דא ביטול ווען ס'איז צעגאנגענע פלייש, אבער ווען ס'איז נישט צעגאנגענע פלייש, וועלכע נישט צעגאנגענע פלייש? ברענגסט מיר א פרישע מעשה אינגאנצן. איך רעד פון חטאת וואס איז טהור, ווייל אין די רישא האט מען דאך גערעדט פון א חתיכה וואס איז צעגאנגען פון חטאת וואס איז טמא. די סיפא ברענגט א נייע מעשה, ניין ניין ניין, מען רעדט, זאלסט וויסן, דו ווייסט ווען איך קען נישט זאגן ביטול, איז ווען די שטיקל איז א חטאת וואס איז טהור'דיג, נישט צעגאנגען, א נייע מעשה אינגאנצן. און אויף דעם פרעג איך דיר. אדתני, אבל חתיכה של חטאת טהורה שנתערבה במיא חתיכה של חולין טהורות לא תעלה, אז דו זוכסט מיר א פאל וואס דעמאלטס וועלן רבנן זאגן ניין, אין דעם פאל איז זיין לא תעלה, לכאו' איך האב אסאך א בעסערע פאל. בלייב ביי די זעלבע פאל מען רעדט פון א שטיקל פלייש וואס איז געווארן טמא, און ליפלוג וניתני בדידיה, לכאו' קען איך רעדן אין זיך אליינס. און לאמיר ארויסברענגען די מעשה, במה דברים אמורים, ווען זאג איך דיר אז מען קען זאגן ביטול, דאס איז דווקא בשנימוחה, אז ס'איז שוין צעגאנגען. וויבאלד ס'איז צעגאנגען האט עס נישט קיין דין פון קול, פאר דעם זאלסטו וויסן קען עס גיין מבטל זיין. אבל לא נימוחה לא תעלה. אבער נעם די זעלבע שטיקל פלייש, ווייטער א שטיקל חטאת פלייש וואס איז טמא, פשוט נישט צעגאנגען, האט עס נאך אלץ א דין פון קול אויף זיך, אויב אזוי זאלסטו וויסן לא תעלה. און אויב אזוי קענסטו ברענגען די האלטן די זעלבע מעשה מ'רעדט פון א טמא'נע שטיקל חטאת פלייש, נישט ווי פריער אז מ'רעדט פון א טהור'דיגע חטאת פלייש, מ'רעדט פון א טמא'נע שטיקל ווייטער חטאת פלייש ווייטער. די רישא זאלסטו וויסן, יא איך קען תעלה זיין, איך קען מבטל זיין, ווייל מען רעדט אין א פאל וואס איז צוגאנגען, און די סיפא רעדט אין א פאל וואס איז נישט צוגאנגען איז לא תעלה, וואס דארפסטו טוישן מעשות? אויף דעם ענטפערט די גמרא, אה, דאס קען איך דיר פארענטפערן ווייל טהורות בטהורות עדיף ליה. די גרינגסטע פלאץ צו זאגן אז מען קען מאכן ביטול איז ווען צוויי טהור'דיגע זאכן פאלן אריין איינס צום צווייטן, ווי רש"י ברענגט שוין די מקור דערפון. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען די גרינגסטע פלאץ איז צו זאגן ביטול ווען צוויי זאכן זענען טהור ווי אונזערע פאל וואס איך האב א חטאת וואס איז טהור פאלט אריין אין חולין טהור, וואלט די לאגיק געזאגט גלייך אה גיי זאגן אז מען קען מאכן ביטול. און נאך אלץ וויל איך דיר קומען יעצט מחדש זיין ניין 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 ניין, זאלסטו וויסן מען קען נישט זאגן קיין ביטול, דאס איז א גרויסע חידוש. און פאר דעם וויל איך דיר זאגן, דא ברענג איך דיר א חידוש אז אפילו צוויי זאכן וואס זענען טהור, איך וויל נישט זאלסט מאכן ביטול, פארוואס ווייל דו קענסט עס מסדר זיין אויף א בעסערן וועג, זיי עס מסדר אויף א בעסערן וועג. דאס איז אים געווען א גרעסערע חידוש ווי צו רעדן ביי די זעלבע שטיקל פלייש און זאגן אה, זאלסטו וויסן ביי די זעלבע שטיקל פלייש אבער אן אנדערע מעשה, זאלסטו וויסן ניין ס'נישט דא קיין ביטול. דא ליגט א קליינער חידוש אין דעם, אדער בעסער געזאגט א גרויסער חידוש אין דעם, און וויבאלד וויל ער ארויסברענגען דעם גרעסערן חידוש, פאר דעם לייגט ער, זאלסטו וויסן לאמיר ברענגען א צווייטע מעשה. אבער קען ער רעדן באמת פון א חתיכת חטאת וואס איז נישט צעגאנגען אבער דאך טמא, אריינגעפאלן אין טהור'דיגע פלייש? אוודאי וואלט ער געקענט. נאר וואס וויל ער ארויסברענגען א גרעסער חידוש אז טהור מיט טהור, דאס אויך זאלסטו וויסן איז נישטא קיין ביטול. און פאר דעם קומט אויס ווייטער ריש לקיש האלט זיך ביי זיינס, כל שדרכו להימנות ביי דאורייתא איז נישט דא קיין ביטול, און פאר דעם אז דו וואלסט געוואלט זאגן אז גילוי דמילא רעדט זיך אין אזא סארט פאל, וואלט איך געהאט א פראבלעם, אלא מאי דער פאקט וואס די ברייתא זאגט מיר דארט מען קען יא מאכן ביטול, איז דאך א ראי' פארוואס קען איך מאכן ביטול נאר צוליב ווייל ס'איז דא תרומה דרבנן, זאגט ריש לקיש צו רבי יוחנן, דאס איז מיין ראי' אז תרומה דרבנן. און פאר דעם רבי יוחנן זאגט ניין, וואס עפעס? כל שדרכו להימנות איז ממילא נישט קיין שום פראבלעם, אפשר דרכו איז א פראבלעם, און אויב אזוי די סיבה דארט ווייסט וואס מ'קען מאכן ביטול, ווייל ס'איז נאר קול, קול אליינס קען איך מאכן ביטול, און פאר דעם זאגט ער, תרומה דרבנן, וואס עפעס? און דאס איז געווען די טענה וואס רבי יוחנן האט געהאט אויף ריש לקיש.